Timothy Shamela. Contact. No fingers. Continue blue. Open it. Continue blue. Continue blue. Up. Center. My opinion, attack start standing. Standing, yes, yes. I think four. Dangerous. Yes, 4 points. 4 point blue. Yes. Continue red. Continue red. Open blue. Up. Center. Blue. Challenge decision on that. The red completes his leg attack, but blue does not go to danger position. Only 2 points, red is confirmed, and the challenge is lost. Wait, wait. Wait. Sorry. Hozzászólják győzött Józsi Pasok ahol 70 kg-ban. Contact. Action blue. No fingers. Action blue. Contact. Action blue.
changes, therefore the challenge is won. A díszszönyegen véget ért a találkozó, 79 kg győzött a Lemmy Haynes Egyesült Államok. A Mexican Republic Lemmy Haynes, United States of America. A díszszönyegen 77 kg következik Zserifán Ucikáján, Magyarország, ellenfeletei Abbas, Evans Zadek. No fingers. The next match is on the men team, 70 kg. Zserifán Contact blue. Action blue. Center. Continue red. Continue red. Continue red. Up. Center. Action blue. Continue red. Continue red. Continue red. Up. Center. No blocking blue. Blue, no block. Continue red. Up. Center. Hölgyeim és uraim, a C-szőnyegen 70 kg-ban megvan a győztesünk itt a negyed döntőben. Örményországból Arman Andreasyan. The winner is at the men's C from Armenia, Arman Andreasyan. És itt 61 kg-ban folytatjuk majd a csatákat. Kirgizisztánból érkezik Tayyipek Ulu. Ellenfele Indiát fogja képviselni, Udit Udit. The next bout at the men's C at 61 kg, Iran from Kyrgyzstan.